boso tur ku ta sigui nos a traves di radio, televishon i medianan sosial, bon dia i bon bini na nos seshon di informashon di awe di Gobièrnu di Kòrsou, 19 di aprel, djadumingu 19 di aprel di aña 2020. Huntu ku nos awe nos tin Dòkter Izzy Gerstenbluth, epidemiólogo, tambe señor Imro Zwerver kende ta bosero di Kuerpo Polisial. Manera ta usual nos ta kuminsá promé ku e relato kòrtiku médiko di parti di Dòkter Izzy Gerstenbluth, informando nos over di e último desaroyonan di parti di punto di bista médiko. Huntu ku nos Dòkter Izzy Gerstenbluth. Dòkter. Bon dia meneer Figueroa, masha danki shonnan tur, bon djadumingu, bon dia. Na tur nos ta test awor ki 291 persona na Kòrsou. E notisia ta ku nos tin un persona ku a test inkonklusivo aserka. Esta ku nos tin dos hende inkonklusivo awor aki, esun nobo ta un kontakto di un hende ku tabata positif konosí serka nos kaba. Nos tin e dos hendenan inkonklusivo ketu bai isolá na kas, nos ta vigilá nan. E total di kantidat di positif te ku awor ki a keda na 14. Tambe tin un persona na hospital ainda plus un persona ku ta wòrdu vigilá na kas isolá. E kantidat di hendenan ku nos ta monitoriá ku a drenta e pais despues di a sera frontera ta bahando poko poko, ke men awor ki nos ta na nuebe. Esei ora otro hendenan ku haña dispenshon pa loke motibu ta bin aden nan lo subi e kantidat ei, pero si niun hende no drenta esei ta keda abou òf ke baha. Mi ke rekordá tur hende lokual a bisa ayera ku en todo kaso entrante mayan e servisionan di poliklínika na CMC lo habri bèk. Kòrda bon ta a base di afsprak, polikliniek ta yama bo, duna bo afsprak, bisa bo ki ora e petishon ta pa bo bin 15 minüt promé ku ten. Anto si bo tin ku registrá ainda es ta trae karchi nobo pa bo bin mei ora promé ku ten. E portir na e garashi t'ei e tin un lista di hende ku tin sita ken e ta wòrdu kontrolá. Anto ta pidi tur hende tambe kòrda bon ku tin un orario di bishita na CMC i esei ta da mitar di 12 te ku mitar di unu. Anto ta pa un hende pa kada pashènt, un hende adulto ta bai bishita. Pa Advent igualmente sitanan 15 minüt promé ku tempu nan tambe ta pidi mesun kos. Un hende adulto pa bishita di hende ku ta interná den hospital, nan orarionan di bishita ta di kuater or di atardi pa sinku or di atardi. Usa e portanan prinsipal. Tur hende ta wòrdu pidí pa tene nan mes na e distansia sosial di 2 metro ku nos tin basta tempu ta hiba kuné pa laga nos tur tene nos mes na e regla ei. Si nos tene nos mes na regla, nos lo ta ok, manera ta bisa semper. Mi ta lag'é na esaki, ta djadumingu, pasa un dushi dia. Danki Dòkter Gerstenbluth i pa mantenshon, sorry, pa duna un relato for di punto di bista di mantenshon di órden públiko, nos ta pasa mikrófono mesora pa señor Imro Zwerver. Señor Zwerver. Danki señor Figueroa, un felis mainta na komunidat kompleto. Ta asina aki ku nos ta komo kuerpo polisial huntu ku partnernan nos ta ketu bai bezig ku e parti sumamente importante di mantenshon di órden públiko pa lokual ta trata e periodo aki kaminda ku tur hende ta wòrdu pidí mas tantu posibel pa keda den kas pa asina ei por suavisá e trabounan i evitá tambe ku bo ta wòrdu kontagiá ku e vírus aki. Mi mester bisa ku durante di último dianan Kuerpo Polisial a bin ta repartí un kantidat tòg bastante supstansial di proses verbal i tambe nos por bisa e kantidat di detenshonnan a bin ta oumentá. Esaki pa motibu ku tòg nos ta nota vooral durante di e periodo di shelter in place ku ta e orario di seis or di meinta pa nuebe or djanochi. E kandidat di personanan ku ta riba kaya i ku no por duna un informashon òf un deklarashon satisfaktorio di nan presensia riba kaya tòg ta bastante i den kuadro di esei nos ta hasiendo nos kòntròlnan mas skèrpi manera un i tur sa. Nos tin e diferente roadblòksnan ku ta wòrdu butá na diferente parti di Kòrsou I nos tin diferente unidatnan tambe ku ta move rònt Kòrsou pa asina ei kontrolá ku si bèrdat e hendenan ku ta riba kaya ta den kuadro di e parti ku ta urgensia pa nan sali kas òf ku nan ta pertenesé realmente na e prosesonan vital ku tin. Banda di esei mi mester menshoná ku aglomerashonnan sigur den área kaminda tin vèltnan di bala a kuminsá subi. Nos ta hañando diferente yamada na sentral di polis ku na diferente sitio rònt Kòrsou hóbennan ta subi terenonan di bala i ta hasi deporte. Deporte ta algu ku sigur ta bon, bon pa salú, Pero, un biaha mas, den momentonan aki no ta permití aglomerashon, no ta permití hopi hende huntu, dus tampoko no ta permití pa praktiká deporte sigur riba kancha òf riba vèltnan di bala. Nos sa ku awor aki tin e posibilidat di di moveshon, dus ku hende por kana òf hende por kore òf por kore baiskel, esei ta denter di e periodo, e orarionan Ku ta stipulá, pero e mester keda te einan, dus no ta permití nada otro, gym, landamentu, etc. Nada di eseinan no ta permití banda di dje. Dus esakinan tambe ta algu ku nos ta bai sigui vigilá i nos ta bai aktua kontra di dje. Loke ta hopi importante tambe pa nos menshoná, nos sa ku tin diferente organisashon ku ta boluntariamente ta parti pakete pa personanan, pa organisashonnan laga nos bisa individual ku ta hasiele ku kisas no a yega òf di hasiele registrá huntu ku SOAW òf Voedselbank pero e organisashonnan aki ta hasiele riba nan mes. Ta un bon gesto nos mester bisa pero ta bon si pa bo buska e exoneracion necesario, sino bo ta bai bolbe bai haña bo cu mucho hopi vehiculo ta move rond Corsou partiendo paketenan aki aya, sin cu nos como cuerpo policial tin un registracion y sin cu e chofer di e vehiculonan aki por proba realmente kico ta locualnan cu nan ta haciendo. Pues laga nos centralisa i koordiná henter e parti aki pa e bai di un manera mas strukturá i di manera ku kuerpo polisial tambe por kontrolá esaki muchu mas mihó. Nos ta keda kontrolá tambe e otro infrakshonnan ku tin pasobra tin hende ta kere ku awor aki nos focus ta solamente riba e parti di aglomerashon òf hendenan ku ta riba kaya sin por duna un motibu satisfaktorio pa esaki. Pero ta bon pa nos bisa tambe ku tur otro infrakshon polis ta aktua debidamente kontra di dje. I ta bon pa nos tene kuenta ku esaki. Akinan nos ke menshoná tambe vehíkulonan ku ta riba kaya, no opstante ku ta riba e dia ku nan mester ta riba kaya, pero si nan tambe su dokumentunan no ta na òrdu òf e vehíkulo no ta den un estado tékniko bon pa por move riba kaya, e mesun prosedura di semper ta keda konta. Ke men ta bon pa nos tene bon kuenta ku esaki. Banda di esei tambe nos huntu ku nos partnernan ta poniendo atenshon na otro empresanan, edifisionan kaminda ku nos sa ku debí ku ta será nan ta bandoná. Dus akinan tambe nos tin atenshon pa e establesimentunan aki pa asina ei nos por sòru di kontrolá i vigilá ku nada no ta pasa i ku malechornan no ta probechá di e okashon aki pa por kibra nan, kousa destrukshon òf hòrta kos bai kuné. Un punto tambe ku pa nos ta importante pa nos ke keda kòrda tur siudadano, e number nuebe dieshete ta pa kasonan ku no ta urgensia. Nos ke pidi mas tantu posibel pa si bo ke duna polis informashon relashoná ku aglomerashon òf kalke informashon ku tin di aber ku mantenshon di òrdu públiko den kuadro di Covid 19, purba mas tantu posibel pa hasi esaki via di e app sinku 24 24 80. Si bo no tin app, bo no por app, e ora ei bo por mand'e tambe pa nos, bo por yama na nuebe diesshete pa asina ei nos por registrá e informashonnan aki mas mihó i saka nos unidatnan. pa nan por hasi e trabou ku mester hasi. Finalmente, mi ke gradisí komunidat, e gran mayoria di komunidat ku ta karga ku nos den e momentunan aki, ku ta sigui instrukshonnan di polis, ku ta keda kas. Nos sa ku ta un situashon ku no ta fásil, pero mas mihó nos hasié, mas lihé nos lo pasa over di e situashon aki. Laga nos perseverá i nos ta sigui traha tur dia ku e mesun entusiasmo huntu ku nos partnernan pa asina ei abo ke tu bai ta bon sirbí i protehá. Masha danki. Danki señor Zwerver. Y di e forma aki nos a yega na final en realidad di nos programa di awe, nos sesion di informacion di awe. Prome ke esey mi ke duna danki na señor Izzy Gerstenbluth, nos epidemiologo, señor Irma Zwerver tambe. Y tambe mi ke notifica tur hende ku pa awe tardi dos or nos lo tin un programa, un documental chikitu durante cual dos persona ku a rekuperá for di e malesa di Covid diesnuebe, coronavirus, lo duna nan testimonio. Mi ke invitá boso kada unu pa sintonisá esaki na e kanal di televishon di bo preferensia i alabes tambe e diferente medianan sosial di Gobièrnu di Kòrsou. Tene kuenta ku bo por yama e number di telefòn 93 20 si bo tin pregunta òf inkietut over di coronavirus, bo por yama e nana, nan lo pone bo den e direkshon korekto. Bo por supskribí tambe na nos plataforma di WhatsApp, sinku seis kuater sero kuater kuater sero, durante kaminda kual bo ta risibí tur informashon updated na e momento ku esakinan bira disponibel. Tambe bo por sigui nos riba nos kanal di nos página di Facebook www punto gobierno punto cw i tambe Gobièrnu di Kòrsou riba nos página di Facebook. Mi ke invitá boso tur pa sintonisá nos mañan atrobe na e mesun orario, mitar di diesdos di meinta. Pasa un bon dia verder.